Vejîya amey çê ma. Çor ponc domonî, mormekî vî, cinîke ra, araba ra vejîyayme ma ve xêr, xêr selamet. Niştme ro, hevalim çay may arde. Va ci rê non bivîne. Rew ra mi dî ama honde samîyet de ma çin a. Va ke ma ameyme domon ho keme kewraya to. Ma qesey ken, va şartê mi esto. Sima ra van, eke qabul kenî ez yên. Qabul nîkenî nîn. Va vaze. Va sima xêr amê, çimonê mi ser amê. Ez zon sima kî Alevî ya ama qismen pîrê sima yanlış kerdo, sima pîr rayverên ca verda. Peki na kewranê misayivêne sima dewam kena? Va ke dewam kena. Va peki silawata Mehmed ke arde we. Ya Mehmed. Sima Îmamê Cafer üzere? Va ke nê. Ma camî, va qusir de nîyamede, ez naye rê çin o. Meste bêro pîr rayverê ma ken çakuş dan sarê mi ro. Qusir de nîyamede. Eke Îmamê Cafer üzere qabul kenî. Alevî, yanî Alevî mordem pîrî ya kamij rast ame selawata Mehmed zonê, ez ki biyar qabul kenî, va ke hay hay qabul keme. Kena ez yên, nîkena nîn, va ke Haq û Mehmed bo ki keme. Î dîna adetê dîne hîrê roj wera avê kewray benî çê ho. Mesela ewro vajne ke pîyê domono na biraw. Esmu nu sunet keno. Meste ap veya laz ap u sogis keno. Bêro wa ho esta ah, yanî hîrê sogisu gerî pêser bikerî. Î dîne adetê dîne hêno. Öyle ma şime. Şime biray ra vaj ma gurît berdme. Domon ma berd. Qaraqoçan de sunet kerd. Va ke davul zurnalı.